Уӕрӕсейы пенсион ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады фондтӕ фидӕны аз баиу кӕндзысты ног уагдон Уӕрӕсейы иумӕйаг паддзахадон ӕнӕбюджетон социалон фонд. Уыимӕ гражданинты бартӕ хъыгдард не рцӕудзысты, хъахъхъӕд цӕудзысты бӕстонӕй. Фонды архайд бӕрӕг кӕндзӕн цӕстдарӕн совет. Йӕ хыгъды авд адӕймаджы. Уыдон сты профцӕдисты куыстдӕтджыты, Паддзахадон Думӕ, Федерацийы Совет, Хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ иумӕйаг фонды сӕрдар. Ног уагдон уыдзӕн Уӕрӕсейы хицауады дӕлбар.